Etika Batuk, Rumah Sakit Khusus Puri Nirmala, Yogyakarta. Mengapa kita harus menutup mulut ketika batuk dan bersin? Karena penyakit sistem pernafasan seperti influenza, batuk, sistem pernafasan akut bisa menular melalui batuk. Penyebaran virus tersebut bisa ditangani dengan menerapkan etika batuk. Pertama, saat batuk, segera tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Jika tidak ada tisu, gunakan sapu tangan atau lengan baju bagian dalam. Setelah itu, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau hand sanitizer. Buang tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Mari lindungi diri dan sekitar saat batuk dan bersin menggunakan etika batuk. Hubungi sosial media kami untuk informasi selengkapnya.